Alor ki va la, je te prie. Allez, arrête de te taire, viens. Ajoute maurice.usa sur Skype. Tu as des choses à dire, mais tu n'oses pas parler. Envoie un message à maurice@mauriceradiolibre.com. J'interviens dans l'émission parce que je sais que nos amis les extraterrestres, ils l'écoutent, cette émission. Maurice Radio Libre, c'est bizarre.